Alléluia. Gloire, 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 gloire à notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Nu ke mu dzi ma témoigner elabena nye ŋva fie kpɔ va eva va me ye mɔ ma ɖe kpoa ne mu le ku dua mu le kpɔ bena mu le nye be village nye ke mu lea mu va le kpɔ tasi nye ke ku be wova le wɔ funérailles gã ɖe funérailles wa fifia be va nyi be wodza va yi sɔ va yi ɖi ye be o be nye kpoe la dze ŋkɔ nene wo la sɔ va yi ɖi fifia ke wogblɔe ne kpoa nye tsã mu si te ye va yi sɔ avɔ mu ta ye nye dze ŋkɔ ke mu dze ŋkɔa mu va kpɔ bena evi yiwo le avi fɔm ye va be wo miami nɔ funu la va kplɔ mi ye kpoa ye mu nyɔ mu fɔ ɖo fie ke mu nyɔ fɔ ɖo fia ye va se bena séance ɖe le fie wova na nya susu nye me ke nya fɔ nya nyigba nya bena esprit de mort ye o susu nye tsã mu yi funu tsã ye ke nya va fie mu va séance ɖo fie be nukuti ye gbeɖoɖa ŋuti nya va ɖo ke mu va ye gbãgbɔ wɔtɔ tsã séance ke lɔwo le gblɔ mawu nya ku gbeɖoɖa tɔa mva le se mawu be ame le gblɔ bena ene kpɔ ame ɖewo sɔ ebe nuvɔ sɔ sa na esprit de mort wo wosɔ ebe nuvɔ sɔ sa na esprit de mort be no do gbe ɖa ye gbeɖoɖa va le edzi eva le edzi ne ma gblɔa toute la séance ke kaka séance la kpɔa esprit de mort akpo wole do gbe ɖa ɖo edzi ɖo be ve ɖe ŋutɔ ewa be yomea ye ŋgba va va ŋva le va leke ŋva se vivi na nua ɖo ŋgba le va ke ŋva le va ŋva wɔ séance begɔa ŋgba va nɔ fie be ma nɔ tout ɛhɔ ŋva wɔ ŋva tɔ dzi mercredi kakakaka ye be ma wɔ tsitsi dɔ ma nɔ fie va nu ke gbe nya ŋva nu ŋuti ŋva ɖo va zame mercredi be gbetrɔ nke mi do gbe ɖa ŋdɔkusumetɔ ye be ma mlɔ anyi vi ɖea gbea ŋgba va le kpɔ tasi nya ke ku ke gba va le fie xɔ nu ke le wɔ ame ameawo fifia gbɔngbɔn wa ke wò tasi ke kua nu ke katsi tsa tsa nye ku do dodome ye wò gba va le teƒe sia kaka wò do ŋusẽ wò do wò ɖe asi kaka va kɔ ɖe fia wò adze wa nyi wa nye ku wa liƒo gã ɖe ma ɖo nye ku wò dome ye mu sɔ nene sɔ gblɔ ke mu sɔ nene sɔ gblɔ kpoa ke va fɔ ŋgba va do gbe ɖa ye mu va wɔ tour Jéricho va wɔ tour ye va mu le do gbe ɖa mu do gbe ɖa wa vi ɖe kpoa ke woe le dzidzi na ma ye kpoe le veve ɖe na nya ye mu va le ya dzi fifia jeudi va va me ye mi va le do gbe ɖa jeudi le ke si be ne ke mi va ɖo ke mi va eta va le du façon ɖe be gake me gbe ɖo ɖa dza va sẽ wa ne ma ke ma do gbe ɖa leke eta nye kena leke eta nye kena leke ŋbɔ ɔ ete no ke tsa ne wo la kaka akaka le fie nya ma do gbe ɖa ye kpa mi do gbe ɖa kaka gba eta va mi ke eta va mia ye mi va ya xome ke mi va ya xomea ye semaine ame tɔ n va le kpɔ bena avivɔ wobe avivɔ le ʋua le nye ŋusanti avivɔ tɔtɔ ŋu avivɔ va ɖo na lãme nam kakakakakaka ye eva wa ŋkɔ ye mla nye mu fɔ ye la nye keke va le do vertige gã ɖe c'était un vendredi ye vertige gã ɖe va le mum nye ŋfɔ nene tɔtɔ ŋgbe kpɔ ebe ɔ fi ke yaya ba so en tout cas ela va yi ye be zame mi va séance mi sɔtɔ ko wa wowɔ séance keke nye ŋva o va vendredi zã me ye mu va ke va vendredi zã mea ye mi va le do gbe ɖa ke mi va le do gbe ɖa ye mawu ba me eva miabe rangée ma gake me be sɔ asi ɖo ata dzi nam tsa nye nyɔ ke be sɔ asi ɖo ta na ta me eta dzi ʋuʋu na kaka yi kaka afiwo kpata nam be ʋuʋu kakakakakaka ne ma be na amewo ke le ŋuti nyɔ kpa anyi ko ma dze va nye ŋdze na nye no va anyi ma ke dze gbã gbe wa ale ke wolé ŋɖo nye ŋutɔ mu nya be e ŋɖe ɖe dzɔ eke wowɔ vɔ keŋ kpoa ye ŋva yi aƒeme ke mi sɔn ma le yi aƒeme gba ele si gbe bena woɖe nu gã ɖe dzi le nye me eɖe ke le anyi me kpɛ ɖo enua ɖe kakakaka ŋva fu ɖa ŋva fu ɖa keke et puis dzidzɔ ɖe le anyi me nye me kaka le anyi me kaka nu vɔ nye me nye ŋutɔ tsã ke yina tsɔtsi dimanche ke mi tsɔtsi nye ŋutɔ tsã nye ŋutɔ yina kɔ va yi ɖu na wo tsã nye nya ale ke ye vevi sese ale ɖo nam kaka nye ŋutɔ tsã va yi kɔ va yi ɖu etɔ tsã nye ŋutɔ tsã ekpatsa nya ye ŋva kpɔna e to ya dzia mawu ɖe amlimamawo akako ɖe le to ya dzi fia dzi amlimamawo akako ɖe ele le to ya dzi ne ame ɖe be amlimamawo ɖe kpe gblɔ amea ble eɖokui ye ŋuti ye dzi le dzɔ be mava wɔ mava témoignage adi asi ye mawu ke sɔ mawu ba amea ye ke na ye be le wɔ dɔ ya ka ɖe dzi bena le Yesu be ŋkɔmea ɖe kpekpe ɖe ke be la nyi tsã be futɔ la ɖoe tsã ɖe kpe ma dze dzi o ele le xɔ na amewo le kuba le xɔ amewo le beniglawo me le xɔ amewo nuvɔ so le gbɔva ele xɔ nuvɔ ke le veve sese me so le va ye wole kpɔ wa be ŋutifafa Yehowa Mawu la na agba li ke ebe famia keke ne ɖe kpe ma wɔ o ye wola nɔ kaka xlẽ nuvɔ. Gbɔgbɔ gã, elabena dziƒo tsã ye la wɔ kaka sɔ yi dziƒo, ye ma nye anyigba dzi o, kaka sɔ yi dziƒo nya ŋgba ŋgba le ŋle gblɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Aleke be sɔ ɖo le gɔme ɖe kpe be ɖoe ɖo, nene kpe be la ɖo kaka kaka sɔ yi wa nane ke ma na be la ɖe ra ye le be mɔ dzi o. Dzɔ dzi nam be ma va do akpe na Mawu. Voici pour Jésus. À Jésus. Amen. Ah, maman bénit le Seigneur ce matin parce que le Seigneur l'a libérée de l'esprit de la mort. Elle dit, on lui a parlé de ce cas, elle était venue et dans le camp, après la prière, elle dit qu'elle ne devrait pas rentrer et elle s'est couchée dans le camp et c'est là elle a vu dans une révélation l'une de ses tantes qui était décédée il y a très longtemps. Et la tante, elle, dans la révélation, elle voyait que c'était les funérailles de la tante et que c'est elle qui devait rester devant qu'on aille enterrer la tante. Effectivement, elle avait pris le devant. En allant, elle a vu les enfants de la tante qui pleuraient là. Or, la tante était déjà décédée il y a très longtemps. Et lorsqu'elle se réveilla, elle était restée dans une peur. Elle dit, mais ça c'est quoi ça? Et la révélation s'est répétée deux fois de suite. Et c'est là, elle-même, elle s'est levée, elle a proclamé, il n'y a aucun lien plutôt entre les morts et les vivants. Et elle dit, et il y a la grande séance qui était passée et elle n'avait pas démarré la grande séance avec nous, mais c'est le vendredi nuit qu'elle était venue. Et lorsque l'homme de Dieu rendait ministère, l'homme de Dieu était en train de faire le tour du temple et arrivé à son niveau, l'homme de Dieu lui a imposé la main. Et elle dit, lorsque l'homme de Dieu lui a imposé la main, c'est tout comme si elle avait senti quelque chose qui était comme de l'électrocution. Et elle avait senti le frisson. Et suite à cela, elle dit, lorsque la prière était finie, elle rentrait. C'est tout comme si quelque chose était sorti de son corps. Et que de son âme jusqu'à son esprit, jusqu'à son corps, elle était tressaillie de joie. Elle s'est retrouvée légère. Elle a vu que le poids qui était dans son corps, le poids était ôté et elle a retrouvé tout son sens. Et arrivée à la maison, elle, qui, avant d'aller à l'église, c'était difficile pour elle, et même étant à l'église, même danser, c'était difficile pour elle. Arrivée à l'église le jour-là, elle a dansé correctement avec une grande joie. Et elle témoigne ce matin que le Seigneur l'a complètement libérée de l'esprit de la mort. Et ce matin, elle tient à bénir le Seigneur, l'opérant de ce grand miracle. Acclame Jésus.